Agent 540! Itagagayem, denggan nyo ti paggibusan, ti serye tayo italawas, iti drama tayo anapauluan. Agent 540! Naikagaraturan. Nagtaras ti panagramaram na. Nas ka na magkarwara katapos. Apa yan? Jak malukatan. Ada nang trangka itiruan. Itibak doon. Itibak na. Dito tibak doon. Jak malukatan dito. Ada nang trangka itiruan. Nakapupukak ito eh. Kasama makarwarak. Diri hasmat amin natawa. Dadak ulit tirekap. Manglugin amar pati mulai. Sapula makarwarakon. Anya tinapasamak, Agent 540. Adda nang muram iti balay. Naimbag ta sa anak pa nakaturog iti kalaat niya daging mil ayab iti baba. Anya? Sayang. Sa anak-anak arwar adagos. Gabutan na itrangka iti ruar dagiti ridaw. Talaga ang gandadak apatayan dagiti nang muram iti balay. Asino nga tadagi jay? Sa anak mutkit din amas tao. Talaga nga ado ti mangisiksikat iti biyag ko. Taadon ti napasakitak. At damot dagiti nakarwaran iti pagbaludan anay ibalot. Gapumot la iti gapuanan tayo. So ang normal langin ti kaadda dagiti agpangpanggap kada tayo iti dakas. Wen matkit diya? Ti parikot ita. Ket tinaura mabalay. Amang ano anya teramidin takin ko kwa. Sigurado pabasulin na. Ag-imbestigar tayo. Wen. Ket kasapulak kitulong nyo. Ispiowan Magallanes. Kaasimot ni Agent 540. No di mamati dagiti aking balay iti nagdagusan na, nga awan basol na iti pan nakauram ti balay. Awan lat di mapaspasamak itan. Sige, mamang. Mapanak pa iti silat ko. Mabiit lang anak. Adda pa ibagayo, mamang. Kwa, saan ko maarumbang amakibiyangak kada kayo nga gasawa? Ngam, kasi na, kayat ko ang maurnos kayo. Kayat ko ang makapagkinaawatan kayo. Mamang, saan asyak ti kasarita yung maipapan iti dayta? No di kat ti anak yo. Kapada kayo a babae. Patsak ang mariknayo na anya ti marikriknak. Nasakit ti maliputan. Nang runa no awan mat amu tayo ang makagapo. No apay anaskan a sumapulda iti kasukat tayo. Anak. Sige, mamang. Talaga nasair tirik nana. Ngam, anya ka di ti agpaiso. Pudno nga ta nagaramid ni Alan iti linuloko. Pudno nga ta aliniputan na ti manugang ko. Agawid ako man. Ngam maditiriknak a pumanaw dito'y nariribok ti relasyon da. Yak kayat amarakrak ti estado da. Iso at ituyak pailaan. Saan da pon asinublan pa'y dito'y nangipananda kanyak? Nakapupok-aklatan dito'y. Naibos kong dagiti makan nga imbati da dito'y nga abastok. Awanan ti pamudpad ko itibisin ko. Gapo ta ultimo inuman adanom kat awanan. Apay nga inaramid dati kastoy kanyak. Nadagsan ka dila unay tinagbasulak kan ni Adolfo. Tapno patayan hag. Babaan ti kastoy awagas. Hala, agbantay kayo dito yan. Saklatan ti mapan dito balay.
boses ni Bugok dayjay. Agyaman hak, nagsublidan. Kunak mo talaga abay anda kun amatay dito. Kasi kamat, Maricho. Demonyo kayo. Di mo la kuman ibagat ti kasta. Makitak mat apakaragsakam tinaimatangam alangak. San mat? Dispensaram. Talagang kami nakastuyak. Uray sa narumbang agrungitak, kat agrungitak. Sana bale. Imbili ni bossing away-awayaan dakan. Agpaiso. Wen. Awan ka no mati pa kay ranudan na kan. Iso palubusan dakan amapan iti kahit mapapanan. Iso mawayawayaan kan. Agyaman ak nukasta timbaga na Bugok. Ikanda ka lang iti basit agatad. Tapno adda pagbiag mo. Kabayatan adi ka pa'y nakabirok iti panggadam. Wano, adda kan ka. No agawid ka iti lugar yo. Ikanda ka iti aramata makwarta. Awanan ti panggapwak nga agawid iti lugar ang naggapwak. Awanan dagiti dadakkel ko. Ha! Sos, delikado. Adda pinarwar ni bossing ngay na da ito yung babae. Uli lamot kaya man. Bugok? Aday bagam? Ayan ni Adolfo. Anya ti araramidan na. Adda pa kumikuman na. Iso adda kamilatan ti bilbilinan na. Kaya't ko kumaama ka sarita. Sana na masapol. Kasi ka lang no makita na ka. Ang mga no mapatay na kan. Anya? Awan matamok abasol ko kan kuana. Kasta ti amom. Ngam sana mapunas iti atap na nga da nang isukatam kan kuana. Anya? Mabit lang alam da ito yung kwarta. 20,000 pesos da ita. Dakal da ita nagatad nga bastom. Awata mo na. Tapumanaw tayo dito Itulod da ka ni si Kabisera. Anya. Naitulod yun ni Maricho di Kabisera. Wan bossing! Kat iti lugar na yung bagam tinangibatsan makinkwana. Masayan. Kit ti may kadwa surat. Naikabil yung langit yung mailbox. Wan bossing! Naalangatan ni Mrs. Magallanes. Nasayat no kasta. Ala. Nagsubli kayo dito yung hideout. Taado ti pagsasaritaan tayo. Arreglado bossing! Umay kayo Dagos. Madadalin ti pamilya day dyan nga SP1 Magallanes. Mariribukan dan iti husto. Isuasaanin at may papankanyak ti ayan ti atensyon da. Uray mo't day dyan nga Agent 5 at damotin sa bali apakakumikumanda. Nariglong ti kaso nga infile takim palay tinagdagosak kontra kanya. Nasayat no kasta, Agent 540. Iso maasik-asok man ti misyon ko dito. Kita ma'am, adda na duktala kita'y lahan. Anya rita? Di mo't adda surat anaawat ni misis mo. Nga iso ti pangak ako saranakin ka, anang itaray iti babae. Idinto taday jemot ni Adolfo Cuevas, ti aking gapuanan iti panagpukaw mo. Kastang rad. Patsyek nga aramid ni Cuevas day jay. Anya? Sa pulin ti babae. Sa dino? Jak am-amu day jay. Ikagumaam nga lain ti surat kini Darya. Indulin. Bueno, amangan no pinuuran na pahin. Masapul ama alam. No di mo makasarita. Ni mamang mo ti kasaritam. Ta iso ti mangalay ti surat. Bayam. Kita at niya ti aramidak. Husto ka, Agent 540. Masapul ang maala taday jay as surat. Kastoy ti itsura ti surat anaawat ni Daria. Nga iso tinanggapuan na anagatap iti dakas iti anak ko. Iso atyak itad kini Daria daytoy.
nga uray naka-address kan ko na. Mamang? Mamang, ayan nyo? Ha, ni Daria, dirumbang makita na ti surat. Adda kayo magayang dita, gay. Anya ti araganitan nyo dita? Ur-urayak ti anak ko. Rumarakon. Da kayo pa'y lang ti makaamo diti balay. Uwan, anak. Agyamanak no diyo pa'y mapanunot ti agawid iti balayo. Adda agbantay dito no kastoy arumara. Uwan, anak. Sige, mamang. Didakton orayin inton pangal daw. No addanton dito ti anak yo. Isunto lang ti kadwayo ang mangal daw. Uwan, agan-anat ka, anak ko. Agyamanak, mamang. Sige. Agyamanak. Saan na nakita ti insukibot ko asurat? Ninto alan ti pangtirak. Ladawan ti babae. Kat nakitak dayto yan. Asino dayta? Ti agnagan iti Maricho. Asigod akalibin ni Adolfo Cuevas daytoy. Anya? Iso tinagsurat kini Daria? Anang ibaga nga intaray ko? Daytoy a babae tinang ibaga nga da relasyon mi. Daytoy ti mang daddadal iti estado mi iti asawak. Iso ang masapol ang makitak daytoy a babae. Mamang! Umaya kon iho. Agpalamiis kayo pa'y. Mamang, nakita yo kadino asino tinang ikabiliti daytoy a surat iti mailbox. Saan? Alan, ikagumaanta sa pulan dayta babae. Dayta ti makaibaga, no sa dino ta ayan ti wanted ani Adolfo Cuevas. Kat masulbar matan ti parikot ko. Daytoy ti mangibaga, no pudno wenno saan ti pamabasol ti asawa kanyak. Wan anak ko. Panagnakam iti asawam abidot ti pampabasol na kan ka. Tapno maurnos kayon. Naimbagta na panunot yung indulin daytoy. Kat siyak tinangtadan nyo, mamang. Agyaman. Iso nga rod asa anak pa'y apimanaw dito'y balayo. Takit kitaak no kasano ang madalusan tinagan mo iti asawam. Amok ngamin adi mo maarami ti kasyahay anak ko. Am-amo ka, Alan. Gaputa siyak ti inam. Agyaman, mama. Ala, ituloy yu ti trabaho yu. Mabalin ko matsiguro ti agsubli iti family house tayo, anak ko. Saan pa'y, mama? Agyan kayo pa'y dito'y. Kaya't ko may matangan nyo ti pan nakaurnos ti relasyon mi kini Daria. Ala, no kastati ko nam. Sige, itantan ko pa'y ti panagawid ko, anak. Extra rice, ma. Agyamanak. Anya? Sabaw. Nagastragak matla a servidora iti daytoy apakanan. Payag mo di sabaw, may? Sana bali abasit lang a karinderya daytoy. Tanaanos matakin ko kwa. Maricho Barrientos. Ha? Nakita ka matlaeng. Umay ka. Kaya't ka kasarita. Ha? Anya ti? Di ka madanagan natin ko. Adalayan kahit may manawagan. Iso asumur ka kada kami. Ha? Agungat ti amok. No pumanawa kita. Ano ti customer? Nagasarita min ti amom. Ala, sumurot ka kada kami. Sinalbag kayo, bugok. Imbagat asaan niya sinaan tayo, polis. Kundi kay basta pumanaw iti compound ti pagtaanganda. Hindi yung kit din nasiputan itaanapan iti ayan tayo, ang Maricho. Agawan niya tiyaging pake. Pumanaw tayo itamat lang dito hideout tayo. Umakar tayo manen. Gaputaan mo tayo ang Maricho dito'y. Wan bossing. Kakadla! Aging pake tayo! Pumanaw tayo dito hideout! Agalit ka kayo! Tirumbang na bayat tayo pa dito'y. Adolfo Cuevas! Rumor kayo nagangato na kitima nyo! Bossing! Bossing! Awarin ko sa inyo! Magkalaw na kayo! Sumubo kayo! Sinalbag. Bossing! Magsi tayo! Baka mo kayo itibya nyo! Bossing! Sumurot kami kan ka! Sumulog kami! Ha?
Pakamatay sa ni Busing, kakadwa! Lumaban tayo! Lumaban tayo! Adolfo, agyaman nakta si bibiyag kamay. Siyak ti manggibos iti amos mo. Bakalan ka! Maricho, bayamon. Di mo man saan iti daradag iti iman. Awan umartap iti kinadagas na sa... Bayamon. Oh, kita. Naligsayin ti ulo na iti daga. Nagsatanan. Natay ngagpayson. Kasapulan da kay police station. Isa sumurot kay jay. Ala, umay kan. Sika, babae. Dakas ka. Si babasol ito babae. Yung panagkunak. Kat saan asi ka tinagbasulan na. Iso abay am ati husgado ti makamukin ko na. Sige. Respetuak ti maiwayat ang proseso. Basta agdarumak. Karbangam data. Daryahan ni. Agsarita tanto laangan ijibalay, Alan. Muna akon. Titan gagayem tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. ATM 540 nagparangan, dagiti artista tayo iti radyo akas kada. Teresa Calay, Mary Jane Castro, Virgie Batlay, Isagani Bulyeser, Juna Ributaso, ken Glenn Binawe. Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino, ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. At yaman kami itin kay Panang Tarabay.